БисмиллахӀ. Карзахе хьесапаш, иссолгӀа. Дуьне зангал долуш, шелонций бен хууш дац аьхкенан цхьа де мел беркате ду. Да-нана дӀадаьллачунний бен хууш дац шиъ шена мел чӀогӀа хьоме ду. Мохо поп божийчий бен гучудолуш дац и шен кийрахь мел бахкабелла бу. Стаг дарже кхаьччий бен девзаш хуьлуш дац, цуьнан даг чохь адамалла мел ду. Хьера чохь волчу хьархочунний бен девзаш дац, шен кӀар-кӀаран болар мел нийса ду. Ламанца кхиъначу кӀантанний бен хууш дац, цу ломаца шен ницкъ мел боккха бу. Гуттар даймахкахь Ӏийначунна хууш дац, цуьнан марзо мел чӀогӀа хьоме ю. Ша ваша воцчу йишинний бен девзаш дац, цхьалхо олу дакъазалла а хӀун ю. Ша Ӏазапа кӀелахь ваьхнарг бен кхеташ вац, маршонан цхьа де мел мехала ду. Шен могушалла дӀаяьлларг бен кхеташ вац, Дала делларг мел доккха совгӀат ду. ДоттагӀалла вашаллица хӀотталуш дац, къахьо Ӏовша ша дахчийна дацахь, гӀиллакхо шена яккхаза лакхе а ма яц, ийман эхь баьхкина сий долчу махкахь. Ӏилманца сов ваьллачунний бен хууш дац, и шена девзинарг мел кӀезиг ду. Элча вовзарций бен адам кхеташ дац, ша и динарш мел акха некъаш ду. Аьрсбий.